Les sorties de secours doivent être dégagées de tout bagage. Les appareils électroniques de grand format comme les ordinateurs portatifs doivent être rangés de façon sécuritaire. Les appareils électroniques portatifs devraient être réglés en mode avion. Votre sécurité est notre priorité. Veuillez prendre le temps de regarder notre vidéo sur les mesures de sécurité propres à cet appareil. Les écouteurs branchés à un appareil électronique portatif doivent maintenant être retirés. Cabin crew, please prepare for departure and caution. Please note that the exit signs on this aircraft are identified by a green symbol. The arrows indicate the direction to the exit. If you need additional information, please refer to the safety features card located in your seat pocket or magazine rack. Veuillez noter que les enseignes de sortie comportent un symbole vert. Les flèches indiquent la direction à suivre pour se rendre à l'issue. Pour plus d'informations, veuillez consulter la carte des mesures de sécurité dans la pochette de votre siège ou dans les porte-revues. Welcome aboard Air Canada. Bienvenue à bord d'Air Canada. For your safety and comfort, we ask that you pay attention to this short video. So join us as we explore all that Canada has to offer. Pour votre sécurité et votre confort, soyez attentifs à cette courte vidéo. Joignez-vous à nous pour explorer tout ce que le Canada peut offrir. Please place baggage in the overhead bin or under the seat in front of you. Veuillez ranger vos bagages dans le coffre supérieur ou sous le siège devant vous. In preparation for takeoff, make sure you're comfortably seated, with your seat back upright and tray table stowed. En prévision du décollage, prenez soin de vous asseoir confortablement, de redresser le dossier de votre siège et de ranger la tablette. You must wear your seatbelt when the seatbelt sign has been turned on, and we suggest wearing it even when the sign is turned off. Vous devez porter votre ceinture lorsque la consigne des ceintures est allumée, mais nous vous suggérons de la porter même lorsque la consigne est éteinte. Fasten your seatbelt by adjusting it around your hips. To release it, lift the upper portion. Attachez votre ceinture et ajustez-la autour de vos hanches. Pour la détacher, soulevez la partie supérieure. Seatbelt and no smoking signs are located throughout the aircraft. Please comply with them at all times. Les consignes de ceinture et d'interdiction de fumer se trouvent à différents endroits dans l'avion. Veuillez les respecter en tout temps. It is prohibited to smoke, to use electronic cigarettes, or to consume your own alcohol on board. Il est interdit de fumer, d'utiliser des cigarettes électroniques ou de consommer son propre alcool à bord. Your portable electronic devices must be set to airplane mode until an announcement is made upon arrival. Les appareils électroniques portatifs doivent être réglés en mode avion jusqu'à l'annonce à ce sujet à l'arrivée. If your electronic device falls in your seat, do not move your seat or try to retrieve it yourself, as it poses a fire hazard. Notify your cabin crew immediately to ensure the safe retrieval of the device. Si votre appareil électronique glisse dans votre siège, ne bougez pas votre siège et n'essayez pas de le récupérer au risque d'un incendie. Avertissez immédiatement le personnel de cabine afin qu'il le récupère en toute sécurité. Should an emergency happen, place your feet flat on the floor and top of head against the seat in front of you. Or rest your head and chest into your lap. Grasp your ankles or wrap your arms under your legs. En cas d'urgence, posez vos pieds à plat au sol et appuyez le dessus de votre tête contre le siège devant vous. Ou bien, penchez-vous et appuyez votre tête et votre poitrine sur vos cuisses. Ensuite, saisissez vos chevilles ou passez vos bras sur vos jambes. The illustrated card in your seat pocket or magazine rack
explains the many safety features of this aircraft. Please review it sometime before takeoff. La carte illustrée placée dans la poche. Les nombreuses mesures de sécurité propres à cet avion. Veuillez en prendre connaissance avant le décollage. If there is a need to evacuate the aircraft, leave your baggage behind and follow the floor lighting to the nearest emergency exit. S'il faut évacuer l'avion, laissez vos bagages à bord et suivez l'éclairage au plancher jusqu'à l'issue la plus proche. There are 3 exits located on each side of the aircraft. All of these are indicated by a green exit sign. Please locate the one nearest you. Il y a 3 issues de secours de chaque côté de l'avion. Chacune d'elles est indiquée par une enseigne verte. Veuillez repérer celle qui est la plus près de vous. If the cabin pressure changes, an oxygen mask will drop from the panel above you. Remain seated. Pull the mask towards you. Use the support strap to hold the mask over your mouth and nose and breathe normally. Always secure your own mask before assisting another person. Si la pression de la cabine change, un masque à oxygène tombera du panneau au-dessus de vous. Restez assis. Tirez le masque vers vous. Utilisez la bande élastique pour maintenir le masque sur votre nez et votre bouche et respirez normalement. Mettez toujours votre masque avant d'aider quelqu'un. If there is an emergency landing on water, reach for the pouch under the seat or below the armrest. Remove the elastic band if required. En cas d'amérissage d'urgence, prenez la pochette de gilet de sauvetage sous le siège ou au-dessous de la coudoir. Retirez la bande élastique au besoin. Pull out the life vest from the pouch. Slip it on, fasten the waist clip, and tighten the belt. Pulling the tab will inflate the life vest. You can also inflate it by blowing into the tube. The life vest should only be inflated as you leave the aircraft. Sortez le gilet de la pochette et enfilez-le. Attachez la boucle de taille et ajustez la ceinture. Pour le gonfler, tirez la languette ou encore soufflez dans le tube. Ne gonflez votre gilet qu'au moment de quitter l'avion. If you need any assistance or have any concerns, please let one of us know. Si vous avez une inquiétude ou besoin d'aide, adressez-vous à l'un de nous. Thank you for choosing to fly with Air Canada. Merci d'avoir choisi Air Canada. The world of investments is growing, offering more alternatives than ever. Choose an alternative that invests in what's here to stay. Things you can see and touch. Things that are part of our everyday lives. Avenue Living brings a different approach. One that's steeped in history, experience, and trust. Choose a proven alternative. Talk to your advisor about Avenue Living today. Hey, that's painful. Hi. Hello. I'm Harold, and this is Shirtex. They make really strong diets. Disposable diets, not such a thing. Over the billion diets that the people have every year. Flight attendants, take position for takeoff. Shirtex uses science to make diets that last up to 10 times longer than regular diets. If you want really strong diets, you want Shirtex. Every time someone tells you they vacation the same place every year, it should really make you wonder. Why? Travel like you mean it with YEG Hotels and Resorts. 18 hotel brands, 6,000 global destinations, one loyalty program. When we listen, we are unconfined, free to travel the worlds inside our minds. There's more to imagine when we listen. Audible. Écoutez, c'est une liberté. La liberté de parcourir des mondes en soi. Il y a tant à imaginer quand on est
today's flight, federal regulations prohibit smoking on board. This includes vaping and the use of e-cigarettes. Consuming your own alcohol, including items purchased not duty-free or any cannabis product on board, is not permitted. On today's flight, we'll be offering our Air Canada Bistro service. A variety of food and drinks can be purchased using a credit card. Also, for a limited time, TD Aeroplan credit card holders will receive 25% statement credit on all bistro items purchased with your card. See Bistro menu for the full details. We do thank you for choosing Air Canada and enjoy your flight. Si vous portez un couvre-visage avec un masque oxygène requis en cours de vol, veuillez vous assurer de le retirer avant d'ajuster votre masque oxygène sur votre nez et votre bouche. Nous vous invitons à boucler votre ceinture en tout temps à bord du vol d'aujourd'hui. Conformément à la réglementation fédérale, il est interdit de fumer, de vapoter ou d'utiliser des cigarettes électroniques à bord. Il est également interdit de consommer votre propre alcool, y compris l'alcool acheté à la boutique hors taxe ou tout produit du cannabis à bord. À bord du vol d'aujourd'hui, nous vous offrirons notre service Bistro Air Canada, prochaine variété d'aliments et de boissons au moyen de votre carte de crédit. Pour une durée limitée, les titulaires de carte de crédit TD Aéroblanc obtiendront un crédit de 25% sur leur relevé pour tout achat d'un produit du service Bistro porté sur leur carte de crédit. Vous pouvez consulter le menu Bistro pour tous les détails. Merci d'avoir choisi Air Canada et bon vol à tous.